Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 28 Septanm. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten ozordi, travay ankor pe kontinyen pour fini tenny sa dife lo landfill Providence ki ti konmanse yer apremidi. Lotorite Planning e Minister Lanvironnman in eksprim dezapwentman e konsern swivan devlopman ilegal lo en propriyete prive lo montanny Bel Ombre. Minis responsab pour Finans i dir ki malgre risk ki touzour annan avek Air Seychelles, sa lakonpannyen aeryen i lo bon semen pour li fer pli byen, sa i si i mentenir disiplin finansyel. En sonm plis ki 472 milyon roupi an term bidze siplemanter in ganny aprouve dan en mosyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, in organiz en lanmes spesyal pour komemor Lazournen Mondyal pour Maritim ki selebre tou le 29 Septanm. Nou vwar bilten an detay. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz i dir ki dife kot landfill 2 Providence i anba kontrol, menm si i ankor annan serten landrwa kot dife i ankor pe alimen. Pour rezon sekirite, lotorite in anonse ki tou bann biznes Providence pou reste fermen. La i 6 er diswar, depi yer ziska la ozordi, nou ankor pe konbat sa dife. E parey nou pou vwar, sitiasyon i plizoumwen anba kontrol, menm ki nou pou vwar sa bann pti laflanm pe sorti, kot dife i ete, i la menm, i pa pe al okenn par. So, nou'n tackle li as much as nou can, as ki nou kapab, pour nou kapab retenir li. E ozordi nou ganny lasistans avek VJ, ki nou vwar ki anler lo landfill la aktyelman, ki pe kontinyelman servi zot laponp pour flood sa area. So, me nou, nou kontinyelman pou kontinyen fer cooling avek nou bann rakor ki vreman ede. Zot lazans, apard ki mon war VJ pe servi sa sistenm cooling, zot bann firemen, zot menm, eski zot, i annan ki'n ganny deplwaye lo teren pour tenny dife, kwa ki zot pe fer konmsi? Firemen, depi zour dife in konmanse ziska la, aktyelman i ankor lo teren e nou ankor pe tenny dife e landrwa kot sa masin parey zot pou vwar, i desarz volim delo. E son volim delo ki desarze, i konsantre a en sel landrwa. Me nou ki nou pe fer, nou pe konsantre dan lezot landrwa kot sa masin pa pe arive, pour nou kapab mentenir sa nivo tanperatir e fer ki sa dife pa kontinyelman ale pour propaze, ki a kree plis danze. An konsiderasyon sitiasyon an se moman ki mannyer i ete la, pli boner dan lazournen ou'n dir ki demen bann lekol avek biznes dan zanmerant pou reste fermen, eski sa pou leka menm demen? Providence pour le moman i ankor pe ganny afekte avek sa kantite lafimen. So i pou reste fermen pour le moman, akoz i dan immediate affected zone, so i pou reste fermen ankor demen, me selman by demen keksoz pou amelyore. Msye Madeleine, ki arive avek bann expatriate workers ki pe reste la tou pre avek landfill? Nou'n war ki ARID in fer sorti en press release ki pe koz lo la. Ki desizyon zot pe pran? Eski zot pou evakyet sa bann dimoun? En keksoz fodre nou konpran tre byen. Nou pe koz en industrial zone. Nou pa pe koz en residential area. So sa ki'n arive, bann dimoun, bann biznes ki'n fer sa zot alantour, e zot fer sa bann industrial area vin konman en residential area ki pa sipoze. So sa i en, depi ler nou pe ganny dife landfill, sa bann dimoun i afekte. So i en keksoz pour nou take up seriously avek Industrial Estate Authority, ki mezir neseser a ganny pran pour kont sa bann landrwa ki nou pe fer residential ki sipoze industrial area. Zot in kapab konpran ki mannyer sa dife ti pran? I pa fasil, e nou pa ankor kapab konnen egzakteman ki mannyer dife in konmanse, me selman nou annan de trwa, parey mon'n dir oparavan, nou annan bann de trwa fason ki mannyer dife i kapab konmanse. Par egzanp? Nou annan lasaler, nou annan lafason ki salte i ganny mete lo landfill, i pa ganny konpakte byen, e i kree, e lafason ki i ete ganny lespas kot ler i pase, letan bann gas pe ganny prodwi, i ganny sifizaman loksizenn avek divan ki vante, ek lasaler kontinyelman ogmante, sa i bann fason ki nou kapab ganny dife. Pa petet neglizans ki parey letan Clean Up the World in dir zot al zet salte zot menm, e petet i kapab annan keksoz la ki'n ariv sa dife. Landfill 2 pa ti pe servi, annefe ti pe servi landfill 1, so mon pa pou kapab kree, dir okenn lot sa bout ki afekte. WMA i pli kapab koz lo la. Me selman la mannyer nou pe vwar pour lannwit, tou bann zofisye pou reste lo teren, tou keksoz pou reste parey yer swar. Nou pe kontinyelman travay lo landfill tanto, ziska ler ki sitiasyon i amelyore. Pour sitiasyon amelyore, fodre landfill i fini ganny kouver net avek coral fill. Ziska ler sa pa arive, nou bezwen kontinyelman reste ede pour anpes sa dife realimen e annan sans pour li propaze. Msye Madeleine, petet ki leson ki zot bann lazans zot pe aprann atraver en lot ankor lensidan dife lo landfill? I annan en kantite leson pour tire. I annan en kantite leson pour tire. Kordin sa lensidan i en major factor kot nou bezwen liaise ek diferan lorganizasyon. I pa zis bann lorganizasyon ki lo field li menm, me bann lorganizasyon ki konsernen direkteman avek sa lensidan. So, kordinasyon i en major factor ki nou bezwen deal avek. Parey nou'n vwar, nou bann lekipman ki pa ti ase pour nou deal avek lensidan. So, tou sa bann keksoz ki nou, anmezir nou pe ale, ki nou pe ganny lasistans, e mon a dir en gran remersiman pour nou ganny kat laponp ozordi la, ki nou pe anmennen la aktyelman pour nou teste e met li an mars la aswar la. Bon, nou taler ou ti pe koz avek Prezidan, i annan okenn keksoz, okenn bann konsern ki ou'n fer sorti avek li? I neseser pour nou met tou nou konsern devan, akoz i bann, ler i la ou bezwen partaz tou bann konsern, tou difikilte ki ou annan, ki ou pe fer fas avek, se li lotorite, li ki zer tou, ki diriz tou keksoz. So, nou met tou nou bann defi avek li e nou bezwen tou update li akoz nou vwar pour dir lekonomi i ganny afekte, so i la dan sa kote ki la pour fer sir ki mannyer nou pe travay, ki mannyer nou kapab fer travay pli byen e ki mannyer nou kapab amelyore. E lo kote bomaten, ti annan bokou plis lafimen sorti kot sa dife, kot la bann operater excavator ki ti pe kouver sa landrwa kot dife ti pe pran avek bann blan d'Espagne. Lo landfill, boner bomaten, plizyer bann gro kamyon ti'n mobilize pour ede anmenn blan d'Espagne pour bann operater excavator kapab kouver sa dife ki'n konmanse depi Mardi. Avek lakantite lafimen ki divan i pous ver rezyon lavil, plizyer biznes dan Providence e osi lekol dan rezyon lavil in reste fermen. Nou a rapel ki an 2020, preski menm letan, landfill ti konn en dife en pe parey ki ti al pour de trwa zour. Plizyer lakonpannyen prive e endividi in vin donn zot sipor Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz pour tenny sa dife. Sa i akoz sa lazans ti napa sa kantite e kalite lekipman pour tenny sa dife zot tousel. Wi, mank lekipman pour nou deal avek sitiasyon parey, akoz nou pe servi tou nou bann lekipman ki nou swete avek en lensidan domestik ki nou pa'n plan pour nou fer bann keksoz parey. Me selman sa, tou bann keksoz mon kapab dir an diskisyon ansanm avek bann diferan lazans, LWMA, SFRSA, DRDM, lo how best ki i vre leson, i vre ki'n arive dan lepase, me selman leson i toultan la ki nou bezwen kontinyelman aprann, me nou pa kapab kontinyelman fer fot, fer sa bann fot parey pour nou pa pran aksyon neseser. Nou annan en plan ki nou met devan gouvernman. So nou plan i tou depan lo bidze ki nou gannyen pour nou kapab mentenir nou bann lekipman ki nou annan e aste nouvo lekipman. So sa i avek gouvernman. E se nou ki nou kapab fer se met nou plan devan e esper gouvernman pour li kapab sinyen, aprouv plan ki nou met devan. E Providence ozordi in plito en lazournen trankil, parski lamazorite laboutik in fermen an prenan kont sitiasyon dife. Boutik in fermen an prenan kont sitiasyon dife. E nou reste lo sa size dife lo landfill. Bann dernyen devlopman, Minister Ledikasyon pe enform bann paran e manm piblik an zeneral ki tou lekol pou ouver pour loperasyon normal demen, me avek zone endistriyel Providence ki pe reste fermen, Lakademi Maritim e Lenstiti pour Teknolozi, SIT, zot pou reste fermen pour lemoman. E touzour lo sa lensidan, lazans ki pe travay pour tenny sa dife in bezwen demann led avek servis tenny dife ek sovtaz lo airport pour donn zot lasistans. Par kont, SCAA in dir ki son bann loperasyon vol pe al parey labitid. Sa dife, menm si in larg en ta lafimen dan ler, sa pa'n afekte avyon ki pe leve e apoze. Nou'n en pe sanse, parey an 2020, ti Septanm 2020, ki nou dan vandswet e lafimen pe pous anver anvil. ki fer ki loperasyon airport i pa'n vreman ganny afekte. E menm loperasyon avyon, bann avyon ki pe take off, zot take off ver sid, e bann ki pe land, sa vizibilite, sa rediksyon de vizibilite pa'n vreman afekte zot, parski lafimen pa ti pe vreman al dan flight path, ti pe plito al akote ver lavil. Apard sa, lo airport, tou keksoz in kontinyen deroul normal e tou loperasyon avyon, nou'n monitor sitiasyon ziska dan lannwit e menm bomaten. Bomaten, i annan bann avyon ki'n apoz lot kote, lo kote Anse aux Pins, me selman sa ti napa nanryen pour fer avek dife. Bann avyon zeneralman zot prefere land lo kote laba si zot kapab. Prezidan Wavel Ramkalawan pou fer en rankont spesyal Sanmdi avek tou bann lazans konsernen pour evalye si pei i pare pour fer fas avek nenport ki lensidan e sitiasyon dirzans ki kapab arive. Sa i vin apre ki Prezidan Ramkalawan in vizit landfill tar yer swar, kot in koz avek bann dimoun ki ti pe travay lo teren e felisit zot pour zot kouraz e langazman. E Msye Ramkalawan in osi anvoy en mesaz lapresyasyon pour tou travayer, premye responder, osi byen ki plizyer lakonpannyen prive ki'n enplike pour konbat sa dife lo landfill Providence. Dan son mesaz, Prezidan Ramkalawan in osi eksprim lapresyasyon anver gouvernman UAE pour sa donasyon bann gro laponp pwisan ki zot in fer kado SFRSA. E swivan sa dife, plizyer parti Mahé, prensipalman dan les santral e nor, pe eksperyans gro lafimen ki pe persiste e sa pe koz iritasyon lizye e pasaz ler. Minister Lasante pe konsey manm piblik pour pa al dan bann landrwa kot i annan lafimen dan ler. Dan en kominike, sa minister in dir ki si i pa posib pour pa al dan bann landrwa kot i annan lafimen dan ler, dimoun i devret met mask ki kouver zot labous e nennen a tou moman pour redwir lefe lafimen dan zot pasaz ler. Minister Lasante pe demann dimoun ki pe eksperyans lizye brile pour lav zot lizye toudswit e bann ki pe eksperyans difikilte pour respire pour al kot zot sant lasante pli pros. Nou pas lo en lot size aprezan. Lotorite Planning e Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman i dir zot vreman dezapwente e konsernen swivan konstriksyon ilegal lo en later prive ki trouve lo en montanny Bel Ombre. Later in ganny kase e i osi annan serten materyo konstriksyon ki'n ganny anmennen dan sa landrwa. Sa devlopman ilegal i baliz avek rezerv delo PUC e osi avek plizyer lezot propriyete. Lotorite pe demann tou dimoun pour respekte prosedir ki an plas konsernan konstriksyon e devlopman dan pei. Planning Board nou dezapwente pour sa lensidan ki'n arive anler Bel Ombre, akoz mon krwar en bon pe letan nou ankor pe dir dimoun pour dir avan ki zot fer nenport devlopman, site clearance, i annan prosedir lalwa. E menm ler nou ti pe re-amend nou lalwa, Town and Country Planning Act, nou'n fer kantite komanter lo TV, zot menm zot in print pour dir pou annan sanksyon pli sever dan lalwa. And nou bezwen dir pour dir Planning sa voyaz pou apply sanksyon to the full extent of the law. Akoz fodre ki nou dimoun i konpran, i annan prosedir ki nou devret fer, e sa prosedir devret ganny follow. E pli dezapwentan ankor, se sa ki'n fer sa, se en kontrakter, e dan son license, i konnen pour dir zot pa devret fer sa san permisyon, e zot napa okenn permisyon. Malgre sa ki zot in fer i mal, prezan nou bezwen fer sir ki nou contain sa sitiasyon, akoz par egzanp pou vwar lo sa map ki mon kapab kit ek zot apre, kot zot in fer devlopman la anler, sa tousala PUC catchment. So la konman lapli pou tonbe, ou kapab konnen ki pou arive avek sa. So nou tim kot Planning pe deza ek sa bann dimoun, pe seye ki mannyer nou kapab contain. But sa pou depan lo ki kantite gravite, kantite lapli tonbe, e ki kantite domaz ki zot in fer dan sa landrwa, ki nou war li tre grav. Sa de plot number ki sa devlopman lo la, i J1921, e J1921 and J2475. And dan search ki nou'n fer kot Registrar, i lo Mr Stéphane Banane. E mon le dir as well, pour dir sa bann kontrakter ki involve, konsekans, dapre lalwa, ziz ki pou overrule sa, zot kapab perdi zot license tou. Sa i la ou anba lalwa. Nou pa pou kapab konnen. Plan ki ti'n donnen, ti annan lakaz, apre ti annan staff quarters, e mon krwar ti annan, si mon pa tronpe, mon krwar ti annan swimming pool as well. E tou sa la nou ti pe evalye. Eski sa bann dimoun ti'n anmenn zot plan devan e ki bor petet prosedir pour donn sa permisyon? I annan laplikasyon pour re-aranz en lakaz, zot ti'n soumet ek Planning. Anmenmtan, ti annan enn de lezot aspe dan sa plan ki ti involve lezot konstriksyon. E nou, nou ankor pe evalye sa plan ki ek nou, e nou pa'n issue okenn, as far as Planning i konsernen, napa okenn aplikasyon ki'n ganny aprouve kot zot. So nou pa konpran ki mannyer sa dimoun i kapab konmans sa louvraz san okenn permisyon. Nou bann piblik, nou ganny demande si nou pou al fer en pti lasanm, azout en lasanm, ouswa fer en lavarang. Nou bezwen en plan akoz sansan nou ganny demande pour kase. Eski sa bann dimoun la, sa ki'n fer sa, i pou zis parey ou pe ganny dir, zot pe travay avek li, e apre zis i pou ganny laprouvasyon pour kontinyen son proze konmsi tou keksoz i normal? Planning Authority, e mon okouran pour dir lanvironnman as well, e PUC as well, anba nou bann various laws, nou pou apply lalwa parey i ete. Dan seksyon 72, seksyon 72 nou lalwa, i annan pour kontrakter e pour landowner as well, 500 000, 500 000 sakenn. Tou sa bann dimoun ki'n kas sa lalwa anba seksyon 72 nou lalwa, nou pou fer sir pour dir, an travay avek Biro Attorney Zeneral, sa bann dimoun pou ganny taken to task. Ou pa krwar pour dir dimoun in ganny presedans lo la, akoz zanmen en dimoun petet in ganny deal avek severman a la let parey lalwa i dir? Dapre sa ki nou'n war, in kas lalwa e i annan provizyon pour fer sir pour dir sa bann dimoun i ganny taken to task. Akoz mon'n menm ganny komanter pour dir, a, bann dimoun i pase, i kapab peye, get away with it. Ben nou, nou pou fer sa ki lalwa i allow nou, nou pou apply li to the maximum. E nou'n fini kontakte Biro Attorney Zeneral pour fer sir pour sa ka i ganny mete forward, ki mannyer ki dimoun a konpran pour dir i annan en prosedir pour fer, parey sa msye in dir, tou dimoun i annan en fason pour fer keksoz, e napa dimoun ki eksepsyon. As far as ki mwan mon konsernen, personn pa above the law. Byensir, nou ganny gide par nou Lalwa Proteksyon pour Lanvironnman, e anba la, okenn lofans ki ganny fer, i annan son penalti ki vin avek. La nou pe koz en devlopman ki napa lotorizasyon lanvironnman, e se pour sa ka koumsa, swa vi ki sa dimoun ouswa sa proponent in submit en keksoz kot Lotorite Plan, me nou anba lalwa nou kapab sispann en proze, nou kapab sispann li si i annan keksoz ki in fer ki pa dapre nou lalwa, e osi nou kapab enforce lo li. Eski zot menm ki'n dekouver pour dir i annan sa problenm, ouswa eski akoz bann dimoun in siport, in met lo rezo sosyal? I pa fasil pour nou en dimoun ale al vizit tou landrwa kot pe happen. E menm sa, i pa en landrwa kot ti sipoze annan devlopman avan ki nou, nou donn zot permisyon. So, wi, i annan ka kot dimoun pe raporte, e i annan kantite ka ki dimoun i fer louvraz vit pandan weekend, e apre ou antann in arive. So, nou annan nou limitasyon, me wi, dan sa ka, nou kot Planning nou ganny averti pour dir i annan sa site ki bann la pe devlope. E si ou al lo site, ou pou vwar pour dir, ya, zot annan ase lekipman pour fer louvraz ase vit. E i paret ki en louvraz ki ganny fer tre vit sa enn. Avan sa lensidan ti'n ganny mete lo rezo sosyal, Minister ti'n ganny alerte avan. E nou zofisye ti'n ale, e nou ti'n war ki i annan serten travay ki ti'n ganny fer. E la nou ti'n konmans nou travay lo kote lenvestigasyon. Pour en dimoun pran en desizyon parey ki pa'n ganny lotorizasyon, i annan en pti pe kouraz, ouswa en pti pe lodas, parey nou dir. Eski zot pa'n ganny okenn rezistans letan zot in ale pour zot al deal avek sa sitiasyon? Pour mwan, mon krwar zot annan lodas, akoz pour al fer en louvraz koumsa, e sirtou en kontrakter, i konn son konsekans, e la sezon lapli ki kapab arive. So, ya, mon krwar i en bit audacious fer keksoz koumsa. Me non, napa okenn rezistans, akoz nou tim pe travay avek li, i realiz gravite ki'n fer, pour nou kapab fer sir nou kapab contain sa. Mwan, wi, to summarize, yeah, very audacious. Ou konsey pour bann lezot kontrakter, dimoun e biznes, petet ki pa pe respekte polisi e demann Lotorite Planning Sesel. Akoz i paret mwan, pli ki nou dir nou en defanser lanvironnman Sesel, ou a krwar, pli nou dir sa, apre ou a pour dir bann bout lanvironnman ki merit ganny prezerve pa pe pa pe ganny prezerve e bann konstriksyon ki pa sipoze pe ganny fer. Mon dakor avek ou, and i domaz ki nou Sesel, nou pride ourselves pour dir en pei ki look after nou lanvironnman, me selman i annan endividi ki kontinyen, rezon zot menm ki konnen, ignore lalwa, fer keksoz ki zot pa devret fer. E sa en keksoz kontinyen, ozordi ou pe antann laba, i annan nou staff dan zot pe marse dan diferan landrwa, sa ki build lo beach, ki build dan ros, ler ou'n tande, apre ou al realize lenplikasyon ki annan. So sa i en problenm kontinyel pour nou, e sa menm ki nou, ler nou ti pe fer lalwa, nou ti demann maximum fine possible pour dekouraz dimoun. E nou ti demann personnelman, mon krwar 500 000 tou tiket. Pour bann piblik, i mars tre byen avek Planning kot letan zot ganny demande pour kase, zot kase, letan zot ganny demande pour refer, zot refer. Me i annan serten bann businessmen, sirtou bann ki annan bokou larzan, zot en pti pe dominer, e i annan menm ki dir, be, nou ava koz pli o. Eski i annan okenn lenterferans pli o, bann leaders ki letan bann dimoun i fer bann keksoz koumsa, lenvestisman parey, kot i annan bann lenfliyans petet ki sorti, be, oke, be les li sa enn, sa nou dalon, nou les pase. Anba vye lalwa, dan appeal ki ti arive, mon kapab dir ti en pe political, akoz ti annan minis lo la. So, yes, ti annan sa persepsyon pour dir ler Planning, akoz mwan letan, mon pa expert dan planning, mwan. Mon pa expert dan lanvironnman, mon pa expert. Mwan, konman mwan, se mwan administrater. So, mon bezwen ekout bann expert, ya. Me selman parey ki nou ti war dan lepase, ler bann tim in vini, in dir pour dir nou pa kapab fer devlopman la, ti annan ka kot ki ti ganny overrule. For whatever reason, akoz mon en politisyen. Me sa ki mon kontan ek nouvo lalwa, se napa okenn minis lo la, i endepandan. En tim totalman endepandan. E as far as depi letan nou pe aplik nouvo lalwa, tou sa ki nou'n dir ki nou pa'n dakor, in ganny respekte. E menm bann dimoun ki pa'n dakor, nou al kot Appeals Committee, i annan ki zot nouvo rule nou, zot asize, zot re-eksplik zot ka, so i annan sa process. E menm i annan sitiasyon an se moman ki mon pa pou kapab divulge, that's confidential, kot wi, i annan bann dimoun ki'n sey teste the system, akoz konman dir menm, mwan, tou Seselwa i ordiner pour mwan. Me selman wi, i annan dimoun ki fer krwar above the law, kot nou ti pe take them to task. Pour dir non, ou bezwen adres sa issue akoz sansan lalwa pa ganny aplike. Dan restriktirasyon ki Air Seychelles pe pas atraver, Minis responsab pour Finans Naadir Hassan in dir ki gouvernman pe demande ki servis ki sa lakonpannyen i donn lezot avyon ki pe vin Sesel, i devret separe avek aktivite Air Seychelles konman en lakonpannyen aeryen. Dapre Minis Hassan, menm si Air Seychelles i lo bon semen pour fer pli byen, sa separasyon ant le de aktivite i neseser pour redwir risk asosye avek Air Seychelles. Air Seychelles pou selebre son 45 an le 26 Oktob sa lannen. Pandan sa 45 an, sa lakonpannyen in pas atraver bon e move tan. Enn bann pli gro tanpet ki Air Seychelles in bezwen fer fas avek, se son det enorm ki ti'n akimile pandan plizyer lannen. Annefe, Air Seychelles i annan de det prensipal. Premyerman, gouvernman ti bezwen pey Etihad pour li aste sa 40% par ki sa lakonpannyen ti annan dan Air Seychelles. Pour li kapab pey sa det, gouvernman in resaman pran en loan 13 milyon dolar avek Labank Devlopman ek Komers pour pei rezyon Les ek Sid Lafrik, TDB. I pou pran 2 an pour gouvernman pey sa loan. Once ki sa tranzaksyon ki nou fini pey Etihad, ek sa proceed of the loan ki nou gannyen, Air Seychelles pou nepli annan en det avek Etihad. Sa det ek Etihad ti ganny secured by collateral lo son bann Twin Otters i annan. E once ki sa i ganny peye, sa bann Twin Otters ki Air Seychelles i annan, pou nepli annan en collateral la. So, i donn plis fleksibilite Air Seychelles in terms of son operasyon, son finansman ki i fer, akoz i nepli dwa Etihad e i nepli annan en collateral lo son bann assets from Etihad. Air Seychelles i osi dwa anviron 76 milyon dolar bann bondholders. Avek negosyasyon, sa montan ti redwir pour vin anviron 27 milyon dolar. Pour pey sa enn det, Minis Hassan i dir ki Air Seychelles in bezwen restriktir lakonpannyen pour ranmas en pe larzan, e zot in osi rod loan avek en labank komersyal isi Sesel. Gouvernman i regarde through PMC, Minister Finans, e labank osi in fer son prop due diligence. Akoz i pa pou donn I pa pou donn en loan si i pa konfortab pour dir i pou ganny peye back. E tou bann financial forecast i montre pour dir si nou maintain loperasyon Air Seychelles parey i ete la, i annan sa resours finansyer pour repeye sa loan. Me la kot i enportan ki Air Seychelles i kontinyen ganny manage dan en fason prudent, OK? Kot nou pa al pran bann gran risk parey in ganny pran lepase. OK? Si ou get dan lepase, i annan bokou move desizyon ki'n anmenn Air Seychelles dan sa trou ki ti ladan. Fly bann destinasyon ki ti pe fer massive losses, the wrong avyon ki ti annan dan son fleet pour fer sa bann destinasyon, bann softwares ki ti'n acquire. E ki risk ki Air Seychelles i ankor reprezante pour pei? Risk lo Air Seychelles i toultan la. Nenport airline dan lemonn, baze lo mannyer sekter avyasyon la, i annan kantite risk. OK? Pa bokou airline dan lemonn ki fer profi. Bokou i ganny subsidize by zot gouvernman. Ki nou bezwen regarde as en pei nou, se ki risk Air Seychelles i anmennen lo bidze nasyonal pei, OK? E zis annou servi sa legzanp kot Air Seychelles in anmenn over 160 milyon dolar worth of liability, OK? E en pei the size of Sesel pa kapab absorb en liability 160 milyon dolar. E ki son pli gran risk? Ozordi, si nou get loperasyon Air Seychelles, i annan li enternasyonal, i annan li domestik, i annan li ground handling. OK? E tou sa la i ansanm. Me ki arive si parey ti'n pres pour arive, Air Seychelles i al dan ladministrasyon e i declared insolvent? Se tou le trwa loperasyon i ganny arete. E si ground handling i arete, it means pei fermen because of airport pa operate. E annefe, ki bokou dimoun i bezwen konnen, se ki ou pa kapab zis konmans en ground handling from scratch. It is quite a complex operation, i annan bann network agreement ki ou bezwen, bann software, tousala. Mwan, as Minis Finans, mon ensiste pour dir moving forward, nou bezwen separ sa de. OK? Si en keksoz i arive ek Air Seychelles as the airline, i pa devret enpakte lo en lenfrastriktir nasyonal, which is ground handling. Akoz si Air Seychelles i go bankrupt, i annan plizyer lezot airline ki ankor vin Sesel. I pa pou fer pei come to a standstill. Pei pou kontinyen bouze. Me si ground handling i go bankrupt, i fermen, son lenpak i devastating. Avek restriktirasyon Air Seychelles, nou bezwen, as gouvernman, ensiste pour dir ring fence sa loperasyon ground handling from the airline operations. Nou kapab get bann mekanizm ki mannyer Air Seychelles i still kapab run li, but as a separate entity, ki si en kote loperasyon i ganny enpakte, i pa afekte sa lot kote ki bezwen fermen. Ki nou pa zanmen met pei dan sa risk ankor. Air Seychelles i konmela annan zis de avyon ki fer larout enternasyonal ek senk Twin Otter pour bann vol domestik. Sipor ki Labank Devlopman Komers in donn Sesel ziska prezan in ariv anviron plizyer santenn milyon dolar. E sa labank i annan lentansyon kontinyen siport Sesel avek bann proze ki annan dan toulede sekter prive e piblik. Se Prezidan e Sef Egzekitif Labank Devlopman Komers, Admasu Tadesse, ki'n dir sa ver lafen son misyon ofisyel ki'n fer dan pei. Lo zot vizit dan pei, bann zofisye sorti Labank Devlopman pour Komers, enkli son prezidan, Admasu Tadesse, in zwenn avek plizyer partner, kliyan e osi lotorite. Msye Tadesse in dekrir zot vizit isi konman vreman prodiktif, kot pandan bann rankont in ganny sans diskit lo diferan proze, bann proze ki gouvernman osi byen ki sekter prive i annan plan pour devlope. Msye Tadesse in dir ki Sesel i annan en bon relasyon avek sa labank e se akoz sa bon relasyon ki sa labank i enterese pour siport devlopman e transformasyon Sesel atraver plizyer proze. Seychelles has always been a very good member state for us, a country that respects its obligations, a country that participates fully in the bank. And so, of course, we find it very very productive to do business here in the Seychelles. Bann proze ki'n ganny sans diskit lo la i dan sekter tourizm, lenfrastriktir, telekominikasyon, sa labank ki osi oule siport bann pti e mwayen antrepriz. Msye Tadessi in dir ki zot pa ankor fer okenn langazman konkret ziska prezan, me bann proze swen lasante e lakaz i prometan. We are looking at housing as part of a wider subset of property and real estate development. Of course, housing, there's different dimensions of housing. There's affordable housing in addition to touristic and investment-related housing. We're looking at all of those segments of the housing market. We've been associated with some very successful property development projects here in the Seychelles that's really supported the economy, created jobs, supported the tax base of the country. This is all part of the development process. We feel that there's an opportunity to also get involved in housing as well. So that is why we continue to be positive about that sector. We know that the healthcare sector is something that the good president is passionate about. We have a mandate to support healthcare projects as well, so we are looking also at that sector to see how we can help fulfill that side of the development agenda of the Seychelles. Msye Tadessi in dir ki enpresyonnen avek lafason ki lekonomi Sesel pe rekipere, sirtou apre sa pandemi COVID-19 ki'n afekte lekonomi lemonn antye. The Seychelles has come out of a difficult couple of years, but it has rebounded very nicely. The growth over the past year and the year, even 2022 and the year ahead, is looking very positive. We're very proud how Seychelles has recovered quickly from the pandemic. Tourism, of course, has recovered, and we're seeing other sectors also pick up. So, you know, Seychelles is in quite a good space, actually. Even when you look at inflation here, it's amongst the lowest in the world right now. And not many people realize that. So, of course, this is just a point in time. There will be stress as we go along. But at the moment, I think Seychelles has really managed this very turbulent global economic environment quite well. Msye Tadessi in note ki enn bann pwen fors zot vizit isi i pour vwar enn son kliyan, Cable and Wireless, ki'n liste lo marse labours pour lavant son bann par. In dir ki parey Minis responsab pour Finans Naadir Hassan in fer sorti, devlopman marse kapital konman en fason pour diversifye lekonomi i en bon lide ki anmenn plizyer lezot benefis. It is very much a useful and important part of the development of the Seychelles. It is not always understood everywhere that capital markets have a big contribution to make to development. It diversifies access to finance, which is very important for the private sector. There's many different ways of raising funding for a business. Capital markets is one such way. It's not just good for businesses, but it's also good for savers, people who need to deploy their savings and their surplus capital. It promotes efficiency in the financial sector, and it enables both borrowers and investors to come together in a mutually win-win manner. Banks, of course, have an important role to play, but it's very healthy for capital markets to also be part of the equation. It's another way of strengthening the economic landscape in a country, promoting the opportunities for businesses, and also, as a result of successful business growth, you create jobs and you create knock-on effects in other subsectors. Lasanble Nasyonal in aprouv en bidze siplemanter, en sonm en pti pe plis ki 472 milyon roupi. Sa i larzan an plis ki gouvernman pe demande pour kontinyen son bann progranm ziska lafen lannen, ki Minis pour Finans Naadir Hassan ti prezante semenn pase, ler i ti fer revi pour milye lannen. Dan son bann remark alafen deba lo sa mosyon ozordi, dirizan zafer gouvernman Bernard Georges in dir ki, a leksepsyon MNA Lemiel, Gill e Gabriel, tou lezot manm lopozisyon in koz lo lezot keksoz apard sa bidze siplemanter. Speaker. Se dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ki ti prezant sa mosyon ki pe rod laprouvasyon en bidze siplemanter 472 milyon roupi. Dan wages and salaries, i annan efektivman Zidisyer ki pe ganny 107 milyon an plis. Dan goods and services, bann sonm prensipal, se Minister Lagrikiltir, par egzanp, ki pe ganny 73 milyon li, Lazans Antikoripsyon ki pe ganny 63 milyon, Healthcare Agency ki pe ganny 109 milyon an plis pour en nouvo MRI ki lopital i byen bezwen. Parmi bann lezot antite ki pe demann larzan dan sa bidze siplemanter, Air Seychelles 112 milyon roupi, SPTC ek REA 11 milyon roupi sakenn, e Komisyon Lenerzi 18 milyon roupi. Anba proze sosyal, 14 milyon roupi pe ganny propoze pour lasistans tanporer, e en lot sonm 9 milyon roupi pou al pour zidisyer anba proze kapital. Pandan deba ki ti konmanse yer, MNA Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, ti propoze pour ki i annan en evalyasyon ki ganny fer lo bidze siplemanter. Anba wages and salaries, nou annan en total 63 milyon roupi ki pou delay in recruitment. I en kantite larzan, e lannen pase nou'n vote pour tou sa larzan ganny depanse pour recruit bann travayer dan diferan MDA. Ler en sonm dan sa kantite i aparet dan bidze siplemanter, nou devret pe demann nou lekor plizyer kestyon. Ler i ti pran laparol, MNA Mont Buxton Gervais Henrie ti koz lo bann lakonplisman gouvernman ki i dir in posib, menm avek bann defi pandemi ek lager ki lemonn pe fer fas avek. La Digue, pour kapab termin sa proze, larzan pe ganny mete dan bidze siplemanter pour zot. Minister Lasante, 50 milyon MRI, 25 milyon pour dyaliz, 12.7 milyon reparasyon. Lagrikiltir, sibvansyon 73 milyon. E la, nou konman manm Lasanble, annou koz avek bann fermye, annou koz avek bann peser, e dir donn taxpayers Seselwa ki pe subsidize zot a good deal. Akoz nou konnen pour dir pri pwason avek legim prodwi lokalman i ankor tro ser kan i annan subsidy dan bidze ki nou ki peye. I osi annan larzan dan sa bidze siplemanter pour paspor elektronik, 10 milyon roupi pour lafors lapolis, ki Msye Henrie i dir pou asir plis sekirite dan pei. Ler nou regard proze kapital, bokou larzan in ganny pase konman savings. MNA Anse Royale Siva Lemiel dan deba ozordi, i dir ki savings ki gouvernman in fer atraver grants in met retar dan bann proze kapital. Pour sa rezon, Msye Speaker, mon distrik in ganny bokou afekte par sa. Akoz bokou proze kapital, par egzanp, Land Bank ex-Deltel, ki ti'n ganny bidzete pour ariv 11 milyon roupi sa lannen, pa'n ganny akonpli. Mon ti dir ek Minis Finans, ou bann prozeksyon lo grants pa realistik an 2021. Ozordi, plis ki 700 milyon roupi dan grant pa'n materyalize. E zot pe fer egzakteman sa ki zot Vis-Prezidan ti blanm gouvernman avan pour fer, se ki pran larzan dan nou bidze prezan e lot landrwa pour al fer proze ki sipoze vin anba grant. E ki nou pe dir ek gouvernman, ler ou pe rod sa bidze siplemanter, pa dir nou premyerman savings ki ou'n fer lo grants i en savings akoz sa larzan pa ti la. Me pli enportan, mazinen pour dir ler ou ganny sa bidze siplemanter pour realign ou bann depans, mazinen ki mannyer ou kapab pran en pe larzan pour met dan pos Seselwa. Ki ler bidze adisyonnel i vin isi dan sa Lasanble, ki pou benefisye Sesel, ki pou aranz nou sistenm lapolis, ki pou aranz nou sistenm servis piblik, ki pou aranz nou sistenm transportasyon piblik pour le meyer, mwan Naddy Zialor, mon pou donn mon sipor. Pour fini deba lo sa mosyon, Msye Georges ti donn son reaksyon. Tou manm lopozisyon in kit bidze siplemanter ater. Zot in prefere koz lo savings ki dan sa bidze siplemanter. Annefe, i pa dan sa bidze siplemanter ditou, akoz sa bidze siplemanter pe demann en depans an plis, parey son non i dir. Me zot pa'n anvi tous sa ditou. Zot in prefere koz lo bann saving, al rod bann swadizan defayans. Tou manm LDS ti vot an faver sa mosyon. Manm US pa ti vote. E touzour en size Lasanble Nasyonal, en prozedlwa pour amann Lalwa Fon Konservasyon e Adaptasyon Klima oubyen C4 in ganny laprouvasyon Lasanble Nasyonal. Sa prozedlwa ti ganny prezante semenn pase, me ler ti'n ariv dan staz komite, ti annan konsern lo bann prosedir pour elekte bann direkter sa fon. Depi semenn pase, in annan konsiltasyon lo sa size avek Minister Finans e Biro Attorney Zeneral. E ozordi, dirizan zafer gouvernman ti prezant nouvo propozisyon pour elekte board C4 baze lo rekomandasyon Biro Attorney Zeneral. Sa lamannman avek Lalwa Fon Konservasyon e Adaptasyon Klima ti ganny aprouve par tou manm Lasanble. Lasanble Nasyonal in osi donn son laprouvasyon lo detrwa sanzman dan Lalwa Prevansyon kont Terorizm. Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, in organiz en lanmes spesyal pour onor bann maren ek peser ki travay ouswa ki ti travay dan sa lendistri. Sa lanmes ti osi loportinite pour priy pour bann dimoun ki'n perdi enn zot manm fanmir dan bann aksidan lo lanmer e osi bann ki zot manm fanmir in perdi e pa ankor retrouve. SMSA in organiz sa lanmes pour komemor Lazournen Mondyal pour Maritim ki selebre tou le 29 Septanm. Dernyen fwa ki Michel Barak ti vwar son pti frer Jimmy Barak ti 2 mwan avan ki Jimmy ti raporte manke. Dapre Michel, Jimmy ti kit Mahé le 4 Zen abor bato Frento avek trwa lezot dimoun pour al lapes. Me letan bato ti retournen le 7 Zen, Jimmy ti sel dimoun ki pa ti abor sa bato. Sanmdi sorti, mwan dimans mon retourn dan pei. Son lannmen lendi, atraver koze, mon okouran pour dir in al lo lanmer. Mon konnen pour dir Jimmy pa konn lapes, i pa konn naze. So, ti en sok pour mwan in the first place, konman en boug ki pa konn naze, ki pa konn lapes. En dimoun ki kapab pran en bato, met fuel, tou bann zafer laba pour anmenn li anmer. Jimmy i enn parmi plizyer dimoun ki'n perdi lo lanmer e ki pa ankor retrouve ziska prezan. E souvandfwa, letan en tel lensidan i arive, i annan bokou kestyon ki dimoun i demande, sirtou bann manm fanmir. Detrwa kalite leksplikasyon ki ganny donnen. An gro, Jimmy ti oke, ti napa en sou problenm isi laba. Zot leve bomaten, zot pa war li. I fasil dir pour dir nou tou nou'n al dormi ansanm, ki ankor anler, mon krwar pour dir ou mal kalkile anler, i en pe enposib pour kat dimoun ferm lizye ansanm. This is a question mark la, straight away, ou konpran? So, mwan mon krwar pour dir si CID really ti pe take up sa case en pe serye, CID li menm i ti pou war en kantite, kantite keksoz ladan. Zisteman, sa lanmes ki Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, in organize pour komemor Lazournen Mondyal pour Maritim, i annan bi priy pour bann fanmir ki enn zot pros in perdi lo lanmer, bann ki'n mor dan aksidan lo lanmer, e osi onor devosyon bann dimoun ki'n travay e ankor pe travay dan lendistri maritim. Nou bann maren, zot in kontinyelman, non-stop, even avek sa problenm COVID, kontinyen navige pour kapab fer nou ganny manze lo nou latab. So sa i en siny respe pour bann ki ankor vivan e osi pour komemor en pti pe bann ki'n kit nou. Se kire laparwas Immaculée Conception, Per David Alcindor, ki ti fer sa lanmes. Parmi bann prezan ti Brigadye Michael Rosette, serten zofisye gard lakot, bann travayer SMSA e lezot envite. Kaptenn Valmont in osi dir ki SMSA pe kontinyen travay pour amelyor kalite servis ki zot ofer, an vi ki zot travay pour sov lavi. Nou annan en training ki IMO pe fer, IMO, International Maritime Organization. Dan sa monn maritim la, ou pa zanmen aret aprann. I annan preski tou le 3 mwan, 6 mwan, i annan bann nouvo keksoz ki pe sorti. Alor, nou konman en pei ki antoure avek delo sale, alor i nou responsabilite pour nou fer sir ler i annan bann training parey ki pe ganny ofer, nou profite, nou met maximum dimoun. Nou annan 22 partisipan ki pe train a se moman. Tenm ki'n swazir pour komemor Lazournen Mondyal pour Maritim sa lannen i New Technologies for Greener Shipping. Talan bann artis lokal i toultan ganny apresye e i annan dimoun oubyen lorganizasyon ki pare pour donn zot loportinite pour devlop plis sa bann talan. Se dan sa laliny ki en partenarya pe konmanse ant lakonpannyen Kreolor e Lenstiti pour Lar e Design SIAD. Sa kolaborasyon pou donn bann etidyan SIAD loportinite pour zot kapab demontre zot konesans e abilite pour kree bann bizou. Prezan avek lanmen zot bezwen shape li pour fer li vin egzakt sa laform. E sa i ki mannyer bann zoli bizou Kreolor, en biznes lokal, i fer. I pran letan e konsantrasyon pour fer avan i fini prepare pour vann e pour dimoun mete. Kreolor i byen koni pour son bann design inik lo Sesel ki bokou dimoun i vreman kontan. Apre 30 an legzistans, Kreolor i anvi ofer son bann kliyan keksoz ki nouvo e diferan. E vi ki en lakonpannyen lokal, zot krwar ki vreman enportan ki zot siport bann zenn artis pour devlop zot talan dan lar. Alors, Kreolor in apros SIAD vi ki zot annan menm vizyon. E zot in siny en lagreman pour konmans sa kolaborasyon avek bann etidyan. Sa ti fer kot Kreolor Le Rocher. Mon war li en tre bon keksoz. Konmsi, like, manrmay i annan bokou lide, pa zis manrmay, osi Kreolor ek Joe. Konmsi, like, zot kapab combine zot lide ansanm, elabor plis lo la. Kapab servi bokou enspirasyon lo lanatir Sesel, lo bann plant, bann zannimo, en pe andemik, pour fer bann bizou. I tre eksitan. Sa proze pe fer pour 6 mwan e definitivman bann etidyan pou ganny lasistans e travay anba gidans bann lecturers e staff Kreolor. Sa i akoz bann zenn pou pe travay lo en proze spesifik e diferan avek sa ki zot abitye fer. Zot pou bezwen fer sir ki zot fer resers pour konpran spesifisite Kreolor li menm, ki kalite design ki Kreolor normalman i met lo market. I pou annan vizit, i pou annan designing, i pou annan sa bout kot, OK, nou tonm dakor, la sa design final ki ganny aksepte. Sa proze i spesifikman pour bann etidyan dan zot dernyen lannen. Akoz zot pe al zwenn lemonn travay, i annan ki pe fer desizyon pour zot al kontinyen fer zot letid. Alor, se en bon loportinite pour zot e pour zot konpran osi bann diferan loportinite ki annan dan lendistri kreativ osi. Bokou sa bann etidyan i eksite pour fer sa travay e design zot prop bizou. Kreolor e bann lecturers kot SIAD pou pas lo bann prosedir e agree lo bann design final. E avan al lo bann nouvel enternasyonal, nou le fer en koreksyon konsernan nouvel lo sa ka trafik imen ki enplik sa 11 Iranyen an kour yer. Prosekisyon ti'n fini prezant son ka yer kot son dernyen temwen, ki en lyetnan dan lafors gard lakot, ti rakont bann levennman ler gard lakot ti al sers en debistoke lo bato naval Endyen. Sa dimoun ki ti pe prezant sa nouvel lo televizyon yer swar, olye dir lyetnan gard lakot parey ti'n ekri, in tronpe, in dir Italyen gard lakot. Nou demann en leskiz pour sa. Se lo sa not ki mon pou termin bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour ki'n swiv. Reste avek SBC pour larestan bann progranm. Me pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.